uBella Joyi walwela inkululeko nomakulenganwe eselula. Wayeneminyaka eli-18 ukuqala kwakhe ukuzibandakanya kwimilo yokulwa ingcinezelo. Umama uJoyi nosele eneminyaka engama-88 uthi uziva ingathi inzame kunye nemisebenzi yabo ayihlonitshwanga ziinkokheli zalombutho. Into endiphethe kakubi yile ndlela abantu basiphethe ngayo namhlanje. Namhlanje akunawubonisa abantu abakhokheleyo, aba bantu bakhokheleyo. Umbonise uthi hayi le nto ifanele uba ihamba ngolu hlobo. Uxelela into yoba yasilibazisa, yasicothisa nina abantu bakudala. Le nyanga iqaphela abantu abadala iza ngexesha kanye apho abantu abadala bezibhaqa bezizisulu zabaphuli mthetho. Isebe lezophuhliso loluntu lithi lineenkqubo eziqwalasela iimeko zabantu abadala. Eli sebe ke linazo ii-programs elithi ukuzama ukuba kube khona ukuba noko i-awareness sizenze zokuba abantu abadala bakhuselwe. Siyayibona ke le nto yokuba ayiyodwanga le nto yokuhlukunyezwa kumntu ongumama. Ikhona i-element ye-drugs. Kubhengezwe ukuba kuza kuthiywa iziko lophuhliso ngegama likaJoyi njengenxalenye yokuhlonipha igalelo lakhe. Ndingulubabalo Tata kwiindaba ze-SABC eMdantsane.